politichers chi vegnan eligias al parlament a Berna lavuran damai pil pievel chi ho tscherchè our els. E perquai ei eir fich important ch'ins sappia che politichers chi s'engaschan per exaimpel per las famiglias, tgenins chi votan proteger la nateira ni tgenins chi votan daplè veglias. Per far l'entira chosa ün po pli simpla e survisibla èn quels politichers chi han circa las medemas ideas sa mess ensemen en uscheia numnadas partidas politicas. En Svizra vain nus quatter da quellas partidas grondas. Mintgina da quellas partidas s'engascha per insatge oter. La Partida Populara, la PPS, SVP, ella vo tranter oter chi la Svizra resta uscheia scu chi ella è oz. La Partida Socialdemocratica, la PS, la SP, vo tranter oter chi tots survignan ina buna paia. La Partida Liberaldemocratica, la PLD, FDP, s'engascha tranter oter per firmas, bancas e fatschentas. E la Partida Cristiandemocratica, la PCD, la CVP, per quella stat la famiglia al center. Ed alura datti anche in per partidas pli pitschnas, sco per exempel la PBD, la BDP, ils Verds, ils Verdliberals ed otras. So, ed ussa per quels e quellas tranter vusoters chi s'interesseschan pli fitg per da quellas chosas, i dat ina app per telefonins ni tablets chi ho nom Politbox. Là chattets per exaimpel ün quiz sur da la politica svizra e sur da la Svizra en general.